Hei Siim, siin täna räägin teile, kuidas siinusteoreemi leida. Ehk siis mulle otseselt siinusteoreem väga ei meeldi, sellepärast et teda on päris palju ikkagi meeles pidada, aga ta on kasulik siis, kui sa oled koolis ja igapäevaselt lahendad neid siinuse ja koosiinuse asju, eks kolmnurga asju. Ehk siis sulle võib kasulik olla meeles pidada. Näiteks mul endal ei ole otseselt meeles, et mina saan hakkama kõige nende kolme valemiga. Et ma joonistan siia, mis nüüd olid, siinus mingist nurgast on vastas jagatud hüpotenuusiga, kosinus nurgast võrdub lähis jagatud hüpotenuusiga ja tangens mingist nurgast on siis vastas jagatud lähis. Minule neid korrati piisavalt palju, et need mulle meelde jäid ja need isust on hea, et neid korrati, sellepärast et nendega saab kõik asja ära teha, aga põhimõtteliselt saab siinusteoreemi ka tuletada, aga lihtsalt rohkem aega läheb. Ehk siis siinusteoreem annab väga hea võimaluse asju kiiremini lahendada. Ja siinusteoreemi idee siis on see, et meil on antud praegu ultimate on A, selle vastaskülg alfa ja meil on antud B. Ja siis meil küsitud on seda nurka siin. Ja siinusteoreem annab väga elegantse viisi, kuidas seda väga kiiresti ära lahendada. Muidu peab hakkama ise mingeid asju välja mõtlema. Aga ma kirjutan selle küsimärgi asemel siis beta. Nüüd sa põhimõtteliselt aru, et miks seda vaja on, et ta annab väga hästi seda teist 4 argumendist annab ühte väga hästi leida, kui 3 tükki on antud. Ehk siis põhimõtteliselt, kui meil on A, B ja alfa antud, siis siinusteoreem aitab leida, mis on beta. Ja siis ma teen kiire lahendamise selle. Ehk siis põhimõtteliselt tuleb leida, teen enda abiks, teen kõrguse, joonistan siia. Kõrguse sellepärast, et ma saan tekitada 2 täisnurkset kolmnurka. Esimene täisnurkne kolmnurk on siis siin. Ja teine täisnurkne kolmnurk, ma joonistan siis punasega ja sinisega, on siin. Nii, ja kogu see trikk siis on selles, et me otsime H-d läbi mõlema selle täisnurkse kolmnurga. H on siis ühel puhul, selle roosaka või lillaka kolmnurga puhul kasutame siis seda siinust, kuna me siinusteoreemiga, siinus viitab juba sellele. Ma siis kirjutan selle siinuse välja, siinus beta võrdub vastaskülg on H jagatud A-ga ja sinise puhul me saame kirjutada välja, et siinus alfa võrdub H jagatud B-ga. Ja kui me siit selle alumise siis korrutame läbi B-ga, saan, et H võrdub beta korda siinus alfa. Ja ülemisel puhul, kui ma korrutan läbi selle A-ga, siis ma saan, et H võrdub alfa korda siinus beta. Nii. Ja nagu me enne rääkisin, on see, et meil on antud 3 nendest 4, ehk siis oletame, et meil ei ole betat antud. Me ei tea, mis see beta on. Ja siinusteoreem peaks aitama meil seda teha. Et kuna meil on olemas siin sisuliselt H ja H, siis need H-d on võrdsed ju. Ma saan kirjutada nad kõik põhimõtteliselt üksteise järgi, et see H võrdub H-ga, see on ilmselge. Aga samas siis võrdub ka see teine pool, ehk siis see osa võrdub selle osaga. Siis kirjutan selle välja ka. Ehk siis A korda siinus beta võrdub B korda siinus alfa. Nii. Ja kuna meil on olemas nüüd, mul on ühes võrrandis, siin on 1, 2, 3, 4 muutujat, mis siis on 1, 2, 3, meil on siis A, B ja alfa. A, B ja alfa on teada, siis me saaksime põhimõtteliselt B kätte, meil on ainult üks tundmatu siin sees. See on siis väga lihtne, aga kuidas siinusteoreem välja näeb ise, siis ma võin selle natuke, jagan siis mõlema, ma jagan mõlema poole läbi
alfa A-ga ja jagan mõlema poole läbi ka, siin mul jääb ruumist puudu, jagan ka B-ga läbi. Ehk siis see annab meile, ma jätkan siit, annab meil siinus beta jagatud B-ga, siis oli A, põhimõtteliselt on A-ga, need taanduvad maha, see on siis 1 ja 1, ja teisel pool on siis just vastupidi, meil on B ja on A ja siinus alfa. Need siis taanduvad maha üheks, mis lõpuks meil teeb siis, et siinus beta jagatud B-ga võrdub siinus alfa jagatud A-ga. Ja see sisuliselt ongi siis siinusteoreem. Et meil on lihtsalt selle ühe nurga siinus on selle vastas, näiteks siis on siin siinus B, selle nurga vastaskülje jagatis võrdub siis nurga alfa vastaskülje, nurga alfa siinuse ja selle vastaskülje jagatisega. Põhimõtteliselt võiks kirjutada siia ka C, et külg C näiteks, et ma ei valinud algusest, tegelikult oleks võinud C ka valida, või seda theta, ehk siis võiks kirjutada ka siinus theta jagatud C-ga. Ja seda valemit siis sisuliselt saab väga lihtsalt tuletada siin nurga siinusest, aga samas, kui sa igapäevaselt lahendad, siis on hea teada seda valemit peast, sest sa saad väga kiiresti asju ära lahendada. Tänaseks kõik, ole tubli!